Jätkusuutliku tööstuse magistriõppes koolitame tuleviku insenere, kes suudavad ühendada tehnoloogilise innovatsiooni ja keskkonnasõbralikkuse. Õppekava keskendub kaasaegsetele tööstuslikele väljakutsetele ning lahendustele. Õppetöö käigus saavad tudengid põhjalikud teadmised automatiseerimisest, digitaliseerimisest ja robotiseerimisest. Tudengid saavad praktilise kogemuse, kuidas programmeerida ja kasutada tööstuslikke seadmeid ja roboteid. Lisaks sellele on meie laborid varustatud tipptasemel seadmetega, mis võimaldavad reaalajas õpitud katsetada ja töösse rakendada. Meie õppekava eripäraks on keskkonnasõbralike tehnoloogiate ja ringmajanduse põhimõtete rakendamine. Tudengid õpivad, kuidas integreerida jätkusuutlikke praktikaid tööstusprotsessidesse ja kuidas arendada innovaatilisi lahendusi keskkonnasäästlikuks tootmiseks. Õppetöö toimub interaktiivsete rühmatööde ja praktikate vormis, kus tudengid saavad rakendada oma teadmisi reaalsetes olukordades. Tänu tihedatele sidemetele tööstusettevõtetega on tudengitel võimalik osaleda praktilistes projektides ja saada väärtuslikku töökogemust. Kui oled huvitatud tööstusest, tehnoloogiast ja keskkonnasõbralikkusest, siis on see õppekava just sulle. Tule liitu meiega TalTechi jätkusuutliku tööstuse magistriprogrammis Virumaa Kolledžis, kus tehnoloogia ja jätkusuutlikkus kohtuvad tuleviku nimel.